sa mesaz la zis pou twa. Parfwa to gagn linpresion ki to pa pou reysi dan to lavi, ou ankor ki sitiasion dan lakel to trouv twa zame pa pou sanze. To panse to pa ase for, pa ase intelizan, pena ase mwayin pou realiz to bann proze. Ek sa rann twa tris, to dekouraze, to perdi konfians dan tomem ek arive ki to santi twa tousel. Me dan Ezai 41, le verse 10, Bondie dir twa, napa gagn per, parski mo avek twa. Pa gagn traka, parski mo to Bondie. Mo pou donn twa lafors, mo pou ed twa ek soutenir twa. Kan Bondie fer twa sa promes la, to pena pou gagn traka. Li pou ouver to sime ek akonpagn twa ziska lafin. Anou priye. Mo Papa, mersi pou to promes ek to soutien. Mo kone ki avek twa mo pou reysi. Res touzour akote mwa, parski mo bizin twa. Amen.